I can. Oh, wait. Yeah. Okay. Good afternoon. I am Varun Chabe, Creative Director at Radiance. And today we will see Fusion page, how to do motion graphics, and a small clip, composite, a green screen clip and composite the background and the foreground on that using Fusion page inside of Resolve. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်က Varun Topic ဖြစ်ပါတယ်ဒီ Creative Review Creative Director အနေနဲ့လုပ်နေပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီ WG Result မှာပါတဲ့Fusion အကြောင်းနဲ့ပြီး Composition ဘယ်လိုချမလဲဆိုတော့သင်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ် That we will create a new project and I will just name it Fusion page. Great. အခု project အသစ်လုပ်ပါမယ်နာမည်ကိုတော့ Fusion page ဆိုပြီးတော့ပေးမှာဖြစ်ပါတယ် Yeah, so this has not worked. Yeah, fine. Okay. So as we know, whenever we launch Resolve, we land on cut page and we have media cut edit, and on number 4 we have Fusion page. ဒီ WG Result ကိုဖွင့်လိုက်ပြီဆိုတာနဲ့ပေါ့နော်အများတန်းဒီကြတာမှာ cut page မှာကျတာဖြစ်ပါတယ်အခုဆိုရင်တော့ဒီ number 4မြောက်မှာဆိုရင်တော့ဒါ Fusion page ဖြစ်ပါတယ် Now, Fusion is a VFX and a compositing software. It's a standalone software also, and it is inside of Resolve as a page also. ဒီ Fusion ကပါလဲဆိုရင်သူကVFX လုပ်တဲ့ဟာပြီးတော့သူဘယ်လို conversation ချမလဲဆိုတော့ဒီ WG Result မှာပါတဲ့ဟာပဲဖြစ်ပါတယ် And Fusion is a node-based compositor. So those who are familiar with After Effects, it is layer-based, but Fusion, like Nuke, it's node-based. ပြီးတော့ဒီ Fusion မှာဆိုရင်တော့ဒီအဓိကအခြေခံလဲဆိုရင်တော့ဒီ Node ကိုအခြေခံပါတယ်သူကတော့ဘာနဲ့ဘယ် software နဲ့တူလဲဆိုတော့ Node တော့ဘာလို့နဲ့တူပါတယ် Okay, now here we have to understand something, and that is the workflow. We organize our media, then we edit our footage, and then usually we export the footage to the VFX department. And when they are done with the VFX work, they give it back to the editor, and the editors have to import into their editing program and then work it forward. အခုဒီထားမှာပေါ့နော်ဒီ footage ကိုဆွဲထည့်တဲ့အခါမှာဒီ edit ပိုင်းမှာဆွဲထည့်ပြီးတော့အကဲကိုကVFX လုပ်မယ်ဆိုရင်ဒါကိုလုပ်ပြီးတော့ပြီး VFX လုပ် Fusion မှာလုပ်ပြီးတော့ပြီးဒီ edit ပိုင်းမှာပြန်တော့မှာဖြစ်ပါတယ် So, like we have tried to understand that how Resolve has integrated the entire post-production workflow into one software in form of pages. The one thing which is strange is every other page is like a cut page or edit page, they're layer-based. Fairlight also, you get the layers for audio, that is also layer-based. Color is a little different. You get clips, all the clips that you have, you'll get it here. But the Fusion is the only one that is a node-based system in Resolve. ပြီးတော့ဒီထားမှာပေါ့နော်ဒီ WG Result မှာဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီအကောင်လုံး pre-production မှာလောက်တဲ့ဖာအကောင်တခုတည်းနေပေါ့နော်ဒီ WG Result မှာပါဝင်မှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီတစ်ခုချင်းစီမှာလည်းအတန်ဖိုင်ရော color ရောအကုန်ပါမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီတခြားဟာလည်းမတူတဲ့ဟာဆိုတော့ Fusion ပေါ့နော် Fusion ဆိုရင်တော့ဒီ Node ဆိုတဲ့ဟာကိုအခြေခံမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now some might say that the color page also works with nodes, but these nodes are
different than the compositing nodes in Fusion. And why? Because you can still color in a single. Let's import something and see. So I will go to media, and we have this folder and these familiar clips. Just add, change this, go to edit and drag everything for now, just to understand. And if you go to color page, these you can access these clips, and it is possible to make all the changes. Let's say you want green instead of red here. uh, Not the highlights, the offset. Okay, so it is possible to make your changes in a single node, and these nodes kind of just go forward one node after the another. And the previous node is actually an input for the forward node. So these nodes are a little different from the Fusion. In Fusion, you cannot work with a single node. You should have at least two. And if you want to add one effect, it makes three. So the nodes in color page and in Fusion page are different. ဒီ temperature ဆိုမှဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီ color မှာပါတဲ့ဒီ nodes နဲ့ဒီ fusion မှာပါတဲ့ nodes ပေါ့နော်သူတို့နှစ်ခုကမတူပါဘူးဒီ color page မှာဆိုရင်တော့ဒီ node မှာလောက်လို့ရတာ node တစ်ခုထဲနဲ့အလုပ်လုပ်လို့ရပါမယ်ဒီ fusion မှာဆိုရင်တော့node တစ်ခုထဲနဲ့အလုပ်လုပ်လို့မရပါဘူး Okay, so let's we already know that everything is in sync. All the pages are in sync in Resolve, and what that means is if I have this clip selected here and my cursor is here, if I go to cut page, it's the same. If I go to Fairlight, that's the same. And if I go to color, that's the same clip. And similarly, if I will go to Fusion, I will have the same clip. ဒီ temperature ဆိုကမှဆိုရင်ဒီ page တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကချိတ်ဆက်နေပါတယ်အကယ်၍ကိုကဒီ project တစ်ခုကိုရွေးထားမယ်ဆိုရင်media မှာရွေးထားမှာဖြစ်ဖြစ် cut မှာရွေးထားဖြစ်ဖြစ်color မှာရွေးထားမှာဖြစ်ဖြစ်ဒီ project ပဲရှိနေမှာဖြစ်ပြီးတော့ဒီ fusion ကိုပြန်တော့မယ်ဆိုရင်လည်းဒီကိုရွေးထားတဲ့ project ပဲရှိနေမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, and if you will click this clips panel here, you can access different clips. So whatever clip you access, you will get the corresponding nodes there in the Fusion node panel. ပြီးတော့ဒီကိုရွေးထားတဲ့ project ပေါ့နော်ကိုရွေးထားတဲ့ project လိုက်ဒီနောက်ကဒီကြာလာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now let's select a clip and try to add some motion graphics elements. Okay, before that, if you go to effects library and you go to titles, you have a simple text plus where you can add your text, right? Go to inspector and access all the text properties here. These are simple. But then you have Fusion titles also. ဒီအခုပေါ့နော်ဒီ motion graphic နည်းနည်းပြပြချင်ပါတယ်ဒါကြတော့ကိုကစာသားထည့်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီeffect library မှာတွားပြီးတော့အမှ title ဆိုတဲ့နေရာမှာtext ဆိုတာရှိပါတယ်အဲ့ဒါကိုနှိပ်လိုက်တာနဲ့သူကစာသားရိုက်ဖို့ကြာလာမှာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်ကိုကလိုချင်တဲ့စာသားကိုရိုက်ပြီးတော့ site ချုံ channel လုပ်လို့ရပါတယ် Okay, so your first interaction with Fusion will happen in the edit page itself, where you can drag and drop these presets. And let's see how it looks. Okay, so the first line of text. You can just drag and drop these presets. These are part of motion graphics. And if you select the clip and go to the inspector panel, there are the video controls, which we already know. And there's another tab called Fusion, where you can change all these things.
ပြန်တော့တစ်ခုဒီ fusion မှာပါတာကဒီဟာပေါ့နော်present ပါမှာဖြစ်ပါတယ်ကိုကဒီလိုချင်တဲ့ဟာ present ကိုဆွဲထည့်လိုက်ရုံပါပဲအကယ်ဒီဟာသူပေးထားတဲ့အတိုင်းမကြိုက်ဘူးဆိုရင်လည်းဒီ inspector မှာတွားပြီးတော့ဒီ fusion နေရာမှာကိုလိုချင်တဲ့စာသားအတိုင်းပြန်ပြောင်းလို့ရပါတယ် So there are a lot of lower third presets. Whichever you like, you can just drag and drop, and you'll have to delete this. Yeah, you can just drag and drop and add your text. You can just say my. So you can add your text here, and there are lower thirds. There are some full screen titles also. So how far titles are concerned, you have a lot of presets already. Okay. ဒီမှာဆိုရင်ကိုလိုချင်တဲ့ present တွေအများကြီးရှိပါတယ်ဒါကိုကိုလိုချင်သလိုပြန်ပြီးညှိလို့ရပါတယ်ပြီးဒါကိုကိုလိုချင်တဲ့အတိုင်းကိုလိုချင်တဲ့နေရာမှာဆွဲထည့်လိုက်ရုံပါပဲ Now if you switch to Fusion with this clip selected, you will see that, let's close this. You have to double click this and open. You will see that there are a number of nodes that form this little preset, and all these nodes are accessible, and you can go and change the values in Fusion also. But even on the edit page, you have a number of controls that you can change. ဒီကို edit ပိုင်းမှာထည့်ထားတဲ့ဒီစာသားပေါ့နော်ကိုက fusion ကိုသွားမယ်ဆိုရင်လည်းသူကဒီကိုလောက်ထားတဲ့အတိုင်းဒီနောက်အများကြီးပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်ကိုစာလုံးအကြီးချက်လောက်ထားတာဖြစ်ဖြစ်ဒီအရောင်ပြောင်းထားတာဖြစ်ဖြစ်fusion မှာနောက်တစ်ခုချင်းစီပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so most of the time when you're using these presets, you will not have to go to Fusion and change anything. But let's say you don't want these presets and you want to make something of your own, and that we'll see in two parts. The first is how to animate some elements, and the second will be how to composite the clip. ကိုကဒီ present ရှိနေတဲ့ဟာမလို့ချင်ဘူးကိုကဒီတက်ကိုပိုင်းလောက်ချင်နေဆိုရင်တော့နှစ်မျိုးရှိပါတယ်တစ်ခုကကြတော့ကိုဘာသာရေးမလဲဆိုတာ ਨੇ နောက်တစ်ခုကကြတော့ဘယ်လို conversation ချမလဲဆိုတာပဲဖြစ်ပါတယ် So in the last session, I noticed that we have team A, team B, but we don't have like a text for team C. So let's just မှာပေါ့နော်ဒီ project မှာteam A team B ရှိရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် team C မတွေ့ပါဘူး Okay, so let's create a title here. So while this clip is selected, I will go to Fusion. Okay, now let's first have a look at the Fusion interface. This part is your media pool. You can drag and drop your footage from here, but that is not required and not recommended. Then you have the effects library. Then these clips will be here. If you want to work on multiple clips, multiple effects and multiple clips, then you can switch on this panel. Otherwise, I will just switch it off so that we have some space to work around. Then you have this nodes inspector and the other two panels called keyframes and lines. We'll see them later what they are for. Okay. diffusion မှာဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီ media pool ရှိမယ် media pool မှာဆိုရင်တော့ကို project ဆွဲကိုလိုချင်တဲ့ project ဆွဲထည့်လိုက်မှာပဲเนาะဒါပေမဲ့ဒီဟာတော့ကျွန်တော်မပေးပါဘူးပြီးရင်တော့ video library ရှိပါတယ်ပြီးနောက်တစ်ခုက clip ပေါ့เนาะ clip ကိုဖွင့်လိုက်တာနဲ့သူကကြုံတော့ဖြစ်ပြီးတော့အကယ်သူကပေးလိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ခုနဒီ project ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now
The node-based system is not a very popular system, I would say, because a lot of artists who learn motion graphics or the initial VFX, they use After Effects, which is a layer-based system. ဒီနောက်ဟာဆိုရင်တော့တခြားဒီ edit မားတွေကအသုံးပြုကြပါဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့တို့တော့ဒီများတော့အဖြစ်အထက်ဖက်မှာပါတယ်ဒီ layer ဘိုင်းနဲ့သွားတဲ့ဟာပဲအသုံးပြုတာများပါတယ် So first we will see how a node-based system is different from a layer-based system, because it can be very intimidating to see the number of nodes, and you may not understand what's happening, because in layer-based system you can tell that okay, something is there and the layer on top is stacked on top, so it is easier to judge. But a node-based system, you have to go by you have to build it systematically and remember what you did where. ဒီဟာဘောနော်နောက်ကပါနောက်နေလေယာပါလဲဆိုရင်တော့ဒီလေယာမှာဆိုရင်တော့ရှင်းရှင်းလင်းနဲ့ဘယ်လေယာမှာဘာ time ဘယ်အပေါ်မှာဘာရှင်းလဲဆိုတာသိနိုင်ပြီမယ်ဒီနောက်ပိုင်းမှာကျတော့ကိုကတတိချာချာကိုဘယ်ဟာမှာဘယ်လိုထားခဲ့လဲဆိုတာသိထားဖို့လိုပါတယ်ဘာလို့ဆိုတော့သူကနည်းနည်းပိုပြီးရှုပ်ပါတယ် Okay, so any node, if you will see, the node has the little two dots here, which is in which viewer you want to see. You have two viewers on top, left and right. And if you click the left dot, you will see that node in the left viewer. If you click the right dot, you will see that in the right viewer. If you want, you can see that in both also. ဒီနောက်မှာပေါ့နော်သူကအဆက်20ပုံစံမျိုးပါဝင်ပါတယ်ပထမသက်ဘယ်ဖက်မှာရှိတဲ့ဟာကျတော့ဘယ်ဖက်မြင်ကွင်းကိုပြပြီးတော့ဒုတိယမှာရှိတဲ့အဆက်ကတော့ဒုတိယမြင်ကွင်းကိုပြတာဖြစ်ပါတယ် The shortcut is one for left viewer and two for right viewer. If you press it again, it will like toggle. သူရဲ့ shortcut ကတော့ဒီပထမနံပါတ်1ကိုနှိပ်မယ်ဆိုရင်ဘယ်ဖက်မြင်ကွင်းမြင်မှာဖြစ်တော့ဒုတိယနံပါတ်2ကိုနှိပ်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီညာဘက်မြင်ကွင်းမြင်မှာဖြစ်ပါတယ် These viewers are not like one is a source viewer and the other is a timeline viewer like in cut or edit page. They are just viewer 1 or viewer 2, or you can say the left viewer and the right viewer. And what we do is most of the time we want to keep the media out viewer on right, and whatever nodes we are working with, we will just have a look at them at viewer 1, so that this makes it simple, that this is my output, and whatever node I'm working on is visible in this viewer. ဒီပါနော်ဒီကိုကဒီတခြားဟာလည်းမတူဘဲနဲ့ဒီပထမမြင်ကွင်းကsoft view မဟုတ်ဘဲနဲ့ဒုတိယတစ်ခွင်းကဒီ timeline view အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့သူကမြင်ကွင်းတစ်ခုမြင်လို့ရတာဖြစ်ပါတယ် So this was about viewing the nodes. The other two parts on every node is the input and the output. The output is a square white dot, and inputs are colorful triangles that we see. ဒီနောက်ကဆိုရင်တော့2မျိုးရှိပါတယ်ဒါသူက input နဲ့ output ဆိုပြီးရှိပါတယ်ဒီ input ဟာဆိုရင်တော့ဒီအပြာရောင် drican ပုံဖြစ်ပြီးတော့ဒီ output ဟာဆိုရင်တော့ဒီအဝါရောင် lay down နဲ့ပြထားမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so as you'll see right now we have one input node and one output node, and ဒါအခုကျွန်တော်တို့မြင်တဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်input တစ်ခုရှိပြီးတော့ output တစ်ခုရှိပါတယ် and this input is connected to this output, so we can view this clip as an output. Okay, so you just have to press spacebar to play the clip. And right now we have not added any effect. We have just connected our input to output,
And this connection is important because whatever will happen between these two nodes as a flowchart. ဒီတစ်ခုကအရင်ရေးကြည့်ပါတယ်အခုလောဆယ်တော့ဒါပါ edit မှမလုပ်ရသေးပါဘူးဒီတစ်ခုကြားမှာတစ်ခုခုလွှဲရတာနဲ့ဒါသူထွက်လာမဲ့ output ကလည်းလွှဲတာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so if we go to effects library and tools, we have more than 200 tools for Fusion. Let's go to generator and we have text plus. Sorry, for that text plus, we will just drag and drop text plus here. အခုဒီ effect library မှာအရင်သွားပါမယ် effect library မှာနေလိုက်တာလေသူကအမျိုးအစားပေါင်း150ကျော်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါအခုကျွန်တော်generator ဆိုတဲ့နာမှာ text ဆိုတဲ့နာမှာဆွဲထည့်လိုက်ပါမယ် So some of the most popular nodes which you'll be using most of the time are here. The text node is also available here. So you can just drag and drop from here also. ပြီးတော့အဲ့နာမှာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီအပေါ်နားမှာပြထားတဲ့text ဆိုတဲ့နေရာမှာလည်းဆွဲထည့်လို့ရပါတယ် And the third way to add nodes is a shortcut, shift spacebar. If shift spacebar, the list of all the tools will be there. I will just type text and select text plus, and I'll say add. It will add. Now it added here because it was selected. So nothing is selected, and I want to add text plus. And so that's the third way. Shift spacebar. Just if you remember the name of your tool, you can just type in and add. It will add your တကယ် nodes ကို area. ကိုလိုချင်တဲ့ဟာဘယ်နေရာမှာလဲဆိုမသိတော့တဲ့ချိန်မှာသူကshift space bar ကိုနှိပ်လိုက်တာနဲ့ကိုကဒီလိုချင်တဲ့ပုံစံသိနေဆိုရင်တော့ okay text လိုချင်နေဆိုရင်တော့ text လို့ရိုက်လိုက်တာနဲ့သူကနှိပ်လိုက်တာနဲ့ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so we need just one text here. So we'll delete the other two and select this one, and we'll go to inspector. All the controls of this node are available in the inspector panel. ကိုဒီ text ဘာတစ်ခုပဲလိုရတဲ့အတွက် channel တစ်ခုဖြည့်လိုက်ပါမယ်ပြီးတော့ဒီ text မှာကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံတိုင်းဒီ inspector မှာကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံတိုင်းအကုန်လုပ်လို့ရပါတယ်ကိုစိတ်ကြည့်ရပဲဖြစ်ဖြစ်အယောင်ပြောင်းတာဖြစ်ဖြစ်လုပ်လို့ရပါတယ် So we'll just go and write team C. Okay. အခုကျွန်တော်တို့ဒါ team C ဆိုပြီးတော့ရိုက်မှာဖြစ်ပါတယ် But you will notice that we cannot see this change in our viewer, and that is because we have only two viewers, and both these viewers are busy. The right viewer is showing us the output, and the left viewer is showing us the input, and this text is not connected. Okay. အခုဒီ team C လို့ရိုက်လိုက်ပြီမဲ့screen ပေါ်မှာဘာမှမပေါ်လာပါဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီကောင်ကပထမဆုံးဟောင်းတစ်ခုကinput ဖြစ်ပြီးတော့ဒီဒုတိယတစ်ခုမြင်ကွင်းက output နှစ်ခုပဲချိတ်ဆက်ထားတာဖြစ်လို့ဖြစ်ပါတယ်ဒီ text ကတော့တစ်ခုနဲ့မှမချိတ်ဆက်ရသေးပါဘူး Okay. So to view this text, you have these two dots. If I will press 1, I can view this node in this viewer. ဒီ text မှာလည်းဒီ text နှုတ်မှာလည်းသူကအစနှစ်ခုရှိပါတယ်အကယ်ကိုကနံပါတ်1လောက်နှိပ်လိုက်တာနဲ့ဒီပထမဆုံးမြင်ကွင်းကိုသူက team C ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် So if I want, I can go and change the font, whatever font I like. Let's say this extra bold, and I can increase the size. This is fine. If I want to change the color, I can change the color too. This is red, so let's go a little. This will be fine. So whatever changes you want to make on this particular node can be made from this inspector panel.
ပြီးတော့ဒီကိုလိုချင်တဲ့site အရွယ်အစားအယောင်ပြီးတော့ကိုလိုချင်တဲ့font size အကုန်လုံးဒီ inspector မှာပြန်ပြီးလုပ်လို့ရပါတယ်ပြန်ပြီးပြောင်းလို့ရပါတယ် But what we want is we want this text on top of this input layer, and you will notice that there is only one input in the media out, so you cannot connect this to media out. ခုဒီဟာပေါ့နော် input စာဆိုရင်တစ်ခုပဲရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီတစ်ခုဟာဆိုရင်ဒီ output ကနေအချိတ်ဆက်လို့မရပါဘူးကိုကဒီပထမမြင်ကွင်းရဲ့ဒီ text ကိုပထမမြင်ကွင်းရဲ့အပေါ်မှာထားချင်တာဖြစ်ပါတယ် So what we have to do is we have to add another node to connect this text to this stream of inputs. ဒီကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့နောက်တစ်ခုထည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ input နဲ့ output ကြားမှာထားဖို့အတွက်ဒီနောက်ထပ်ကြားခံအကူ node တစ်ခုထည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay. So whenever you want to add a node after a certain node, you just select that node. And then if you'll go here, the third section, the first one is a merge node. Whenever you have to composite two clips, one over the other, you will have to use merge node. So if you click this merge node, it will be automatically added after this one. ကိုကနောက်ထပ်ဒီကိုကချိတ်ဆက်ချင်တဲ့အခါမှာဒီ input ရဲ့အပေါ်မှာထားချင်တာဖြစ်ဖြစ်အခါကျရင်တော့ဒီ merge ဆိုတဲ့ဟာထည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့ဒီဘားမှာရှိတဲ့တတိယမြောက်နာမှာ click လိုက်တာနဲ့သူက merge ဆိုတဲ့ node ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Now this merge node has like one output that is going to media out, that is fine, and it has 3 inputs. Okay. ဒီအခုပေါ်လာတဲ့အချိန်မှာ output ကတစ်ခုရှိပြီးတော့ဒီ input က3ခုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ် So what are these 3 inputs? One is your background, the other one is your foreground. So if you can remember, background is yellow color triangle, foreground is green color triangle, and the blue color triangle is effect mask. အဝါရောင်ကforeground ဖြစ်ပြီးတော့ဒီအစိမ်းရောင်ဆိုရင်တော့ background ဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီအပြာရောင်ဆိုရင်တော့ဒီ edit လုပ်ဖို့အတွက်ဖြစ်ပါတယ် Okay, now whenever you merge two clips, you have to decide which will go in background and which will be in the foreground. So in this case, the input will be in background and this text layer will be in foreground. So right now this is already connected to background, which is yellow if you remember, and the green one is for foreground. So if you connect the text to the green, this will merge and your output will show these two. ကိုကဒီချိတ်ဆက်လုပ်တဲ့အခါမှာကိုက foreground မှာထားမလား background မှာထားမလားဆိုတာတည်ထားဖို့လိုပါတယ်အကယ်ကိုကဒီစာသားကိုဒီ text ကို background မှာထားမယ်ဆိုရင်တော့ဒီအစိမ်းforeground မှာထားမယ်ဆိုတော့ဒီအစိမ်းမှာချိတ်ဆက်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့ဒီတခြား output မှာလည်းသူကကိုယ့်ရဲ့မြင်ကွင်းပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now by chance you forget and you connect this in foreground and this in background, this will not show because your media in is covering your text, so you cannot see your text, right? Okay, ကိုကဒီဟာကိုနေရာမှာထားမယ်ဆိုရင်တော့ပေါ်လာမှာမဟုတ်ပါဘူး So that's why these nodes become important. And if you cannot remember, because as you add more nodes, it will have more types of inputs. Maybe you cannot remember everything. So the second way to connect is just click this output dot, and this time not left clicking, you right click and keep it clicked, drag and leave on merge node, and then it will show you a list of background, foreground, or effect mask. So you want this in foreground. So you've connected to foreground and then right click, drag
even this to background, and then you can see the media out node here. So that's the other way of connecting your modes. Okay ကိုကဒါစဝေးစွာဖြစ်နေပေါ့နော်ဘယ်ဟာ foreground ဘယ်ဟာ background မှမသိတဲ့အချိန်မှာဒီကိုလိုချင်တဲ့ဟာကိုဥပမာ text မှာဆိုရင်သူoutput ကိုနှိပ်ပြီးတော့ဒီ match မှာတော့ထားလိုက်တာနဲ့သူက foreground မှာထားမလား background မှာထားမလားပြီးနောက်ထပ်ဒီ effect ပိုင်းမှာထားမလားဆိုတော့ပေါ်လာပါလိမ့်မယ်အခါကျရင်တော့ကိုက foreground မှာထားချင်တယ်ဆိုရင်တော့ foreground ဆိုပြီးရွေးလိုက်တာနဲ့သူကတခါတည်း foreground ဆိုတဲ့နေရာမှာတွားပြီးချိတ်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now you will want to animate this a little bit, and all the controls that you can change here, you can animate them too. ဒီ inspector မှာပေါ့နော်ဒီဘေးမှာရှိတဲ့ site ဘေးမှာရှိတဲ့ဒီ access ဒီဟာပေါ့နော်ဒါကဒီကောင်ဆိုရင်တော့ဒီကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံအတိုင်း animate လုပ်လို့ရပါတယ် So let's go to first frame. This is my first frame. Here it starts with frame 4 and ends at 69. Okay, so let's go to frame 4. And how do we animate something? We define the initial and the final values. In this case, we want the text to come from left, line from left to the middle. So we want to change the dimensions of it. So how do we animate? We will define the initial dimension and the final dimensions, and these 2 points are called keyframes. အစမှနဲ့ဒီအဆုံးမှမှာပြောင်းလဲမဲ့တွားမဲ့ဟာကိုသူကkeyframe ကိုခေါ်ပါတယ်ကိုကဒီframe 4ကနေဒီအစပြီးတော့ဒီ subsection frame မှာဆုံးမယ်ပြီးတော့ကိုကဒီစာသားကိုအရှိကနေဘယ်ကနေညာသွားတဲ့ပုံစံလောက်မှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီကောင်ကိုပြောင်းလဲသွားတဲ့ဟာကိုသူက keyframe လို့ခေါ်ပါတယ် Okay. So let's go to frame 50 and lock this position here as a keyframe, and then you'll go to frame 1 and change the initial position. So if you don't want it to fly in, if you want to like zoom in, zoom out, you can do that also from the size and tracking. All these things can be animated. But if you want to access the dimensions, you have to go to the layout tab. So this is the text tab. The second one is layout tab. And here you will get the X and Y positions.ဒီပထမဆုံး inspector မှာပြထားတာ test ဖြစ်ပြီးတော့ဒီနောက်တစ်ခုသွားမယ်ဆိုရင်တော့သူက layout ဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့ကိုကဘယ် listener မှာထားမလား x ဝင်ရောနဲ့ y ဝင်ရောပေါ်လာဖြစ်ပါတယ် Okay. So let's say this is my final position, frame 50. I will add a keyframe here, and then I will go back to frame 4. Now you will notice that there is a small white line which indicates that you have a keyframe here. ကိုကဒီ frame 4ကနေ50အထိကိုကလိုချင်တယ်အခါကျရင်ကိုက frame 50မှာ keyframe ပေးလိုက်မယ် keyframe ပေးလိုက်တဲ့အချိန်မှာသူကဒီ frame 50နားမှာအဖြူရောင်တေးသေးလေးမြင့်ကြောင်းတစ်ခုပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့ကိုကဒါ keyframe ပေးပြီးသားဆိုတာသိနိုင်ပါတယ် Okay, so once you activate keyframes on a certain value and you go and change that value in any other frame, it will take a keyframe automatically. ပြီးတော့ကိုကဒီ keyframe ပေးပြီးဆိုတာနဲ့ပြီးတော့ဗောနော်ဒီဘေးကဒီအဆက်လေးနဲ့မှာသူကအနီရောင်ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so you have to be careful because careful on which frame you are, because if you are on the wrong frame and then you change the value, it will create a keyframe ready. So I'll just undo this. I'll go back to frame 1, and here what I want is this text to fly from
left. So I will just drag the X center, and now this is out of my frame. ပြီးတော့ကိုကဒီ keyframe ပေးတဲ့အချိန်မှာအရေးကြီးပါတယ်ကိုကဘယ် keyframe မှာပေးမလဲဆိုတာပေးမလဲဆိုတာတည်ထားဖို့လိုပါမယ်အကယ်၍ကိုကဒီ keyframe မှာပေးမိရဆိုရင်တော့သူကကမောက်ကမတွေဖြစ်ကုန်မှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့အခုဒါကျွန်တော်ဒီဘယ်ဘက်ကနေညာဘက်ကိုလာတဲ့ပုံစံအတိုင်းလောက်မှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now if I go to frame 4 and if I play this, you can see that I have animated my text. အခုဒါ frame 4ကနေပြီးတော့လောက်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒါအခုကျွန်တော် animate ပေးထားတာတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now this animation is very linear, or you can say it is very slow also. If you want to move these keyframes, you can just go to keyframe and you can access your keyframes here. Now, these ခုနလောက်ထားတဲ့ဟာဆိုရင်ပေါ့နော်ဒါပုံမှန်အတိုင်းပဲသွားနေတာဖြစ်ပါတယ်အကယ်၍ကိုကတော့မချင်တဲ့တည်ဘူးထပ်ပြောင်းဆိုရင်ထပ်ပြောင်းချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီkeyframe ကိုတွားပြီးတော့ပြလာတဲ့ဇာတ်မှာတွေ့မြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်ကိုကလိုချင်တဲ့ပုံစံအတိုင်းပြင်ပြီးပြောင်းလို့ရပါတယ် Okay. Now these layers does not show the right hierarchy of your clips because it is showing text at the bottom, and it doesn't matter which clip is where. The node connections defines the hierarchy and not these clips. So you can just go, don't worry about where, you just have to find the text, and here you can access these keyframes. And let's go to frame 36 instead of 50 to make it fast, and drag the keyframe there, and you're done. So ဒီ keyframe မှာနှိပ်လိုက်တာနဲ့သူကတစ်ခါတည်းပေါ်လာမှာမဟုတ်ဘဲနဲ့ကိုပဲပိုင်းမှာလောက်ချင်တယ်ဆိုတာအခါပြန်ရွေးရမှာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့ကိုလိုချင်တဲ့အတိုင်းပြန်ပြီးပေးလိုက်တာနဲ့သူကရလာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now I think the speed is okay for me, but what I want is I want the text to come quickly and then slow down. ဒါအဆင်ပြေနေပြီပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်မကျင်းနေသေးပါဘူးကျွန်တော်လောက်ချင်တဲ့ပုံစံကဒါမြန်လာပြီးတော့နောက်ဆုံးမှာနေသွားတဲ့ပုံစံလောက်ချင်ပါတယ် Okay, so for that I will just close this keyframe in the inspector also, and I have to go to spline editor, and in spline editor I can access the animation graph. ဒီ keyframe ကိုလည်းပိတ်ပါမယ်ပြီးရင်ဒီ button ကိုလည်းပိတ်ပြီးတော့ဒီ spline ဆိုတဲ့နေရာတော့ဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်ကိုလုံးမဲ့ဇာတ်ကွက်ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now all this time my text node is selected, and we have to take care of that, because if I select anything else I will lose my controls and my progress. Lose in the sense I cannot view it, right? So I have to be on text node all the time, and then here in line I will just check this displacement, because I have animated the displacement on the text node. ကိုကဒီဟာကိုလောက်မဲ့အချိန်မှာကိုကဘယ် note ကိုရွေးထားမလဲဆိုတာလည်းအရေးကြီးပါတယ်ကြွကိုကရွေးမှာမယ်ဆိုရင်တော့ဒီမြင်ကွင်းမှာပေါ်လာမှာမဟုတ်ပါဘူးကိုက test မှာလောက်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ test ကိုရွေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်ဒီ split မှာဒီ displacement ဆိုတဲ့ဟာအကုန်အမှန်ချစ်တွေရွေးထားရမှာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့သူနောက်ထပ်မြင်ကြောင်းတစ်ခုပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so once I have activate, I can see this graph. You'll notice that this is very linear. So this shows your time and this shows your values. So the text is moving from here to here at a very linear pace. I do not want that. So
if I select both these keyframes and I press F, F is for flat, it will flatten my handles, and as a result, we'll get ease in and ease out. So it will start slow and it will end slow. You can see the result. So it will be smoother than before. ကိုကဒီဆရာကွက်ကြလာတာနဲ့သူကဖြောက်တန်းနေတာတွေ့ရပါပဲအဲ့ဒီခါကျရင်တော့သူကပုံမှန်အတိုင်းပဲသွားနေတာဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကတောင်းမလို့ချင်ပါဘူးမလို့ချင်တဲ့အခါမှာကိုကဒီမင်းချောင်းကိုဆက်လက်လောက်လိုက်တာနဲ့သူကဒီ point တစ်ခုရလာမှာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့ပြီးရင်ဒီ is in နဲ့အောက်ဆိုပြီးပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့သူကကွေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so with the shortcut key F, you can just flatten handles and you have this ease in and ease out. Now it looks better, but what I want is, I don't want it to start very slow. I want it to end slow, but I want it to start very fast. And this curve, the more steep it is, the steeper you build the curve, it will be faster. So what I'll do is, I'll just bring my handle straight and a little bit up. Now it will come very fast and it will slow down when it lands. Let's see the difference. Okay. ကိုကဒီအစပိုင်းကိုမြင်မြင်နဲ့ဝင်ပြီးတော့ဒီအဆုံးပိုင်းမှာဆိုရင်တော့ကိုကနေချင်တယ်အခါကျရင်တော့သူကပထမH မှာဒီမြင်အဖြူရောင်မြင်တန်းကိုအပေါ်ဆွဲတက်လိုက်တာနဲ့သူကမြင်မြင်ဝင်လာမှာဖြစ်ပါတယ် and I can adjust it and see whatever looks okay to me. I will go with that. ပြီးတော့ဒါကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံအတိုင်းမရသေးဘူးဆိုတော့ကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံအတိုင်းလောက်လို့ရပါတယ် So this is entirely on your taste. Whatever you like, you can do it. So instead of linear animation, if you can alter this curve a little bit, it'll look more exciting. ဒီကောင်တော့ဒီကိုလိုချင်တဲ့ animation အတိုင်းကိုလောက်လိုက်ရတယ်ပေါ့နော်ပြီးဒါပို့ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းပါတယ် Okay. So now there are a lot of things you can do, and it will happen in a similar fashion. You will add an object. You will add that object in your stream of inputs as a node, and then you can animate it. So it is only limited by your imagination, and you can do a lot of things in terms of motion graphics. Whatever you can do in a layer-based system can happen in Fusion inside of Resolve. ဒီနောက်ပါဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီ motion graphic နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံအတိုင်းလောက်လို့ရပါတယ်ပြီးရင်ဒီကိုဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ကိုပေါ်ပဲမူတည်ပါတယ်ဒါဆိုရင်တော့ဒီ fusion မှာပါလောက်လို့ရတယ်ဒီ motion graphic အကြောင်းပဲဖြစ်ပါတယ် I wanted to show you a transition also, but we have very little time, and I want to show you a compositing option also. So we'll just switch to that. အခုကျွန်တော်ဒီ transition နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောချင်ပေမဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်အချိန်တိတ်မကြမ်းတော့တဲ့အတွက်ဒီ composition ပိုင်းပြန်ပြမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so if I'll go back to my edit page, you will notice that whatever I did in Fusion is updated. So I don't have to export and import or do that kind of things. I can do everything inside of Resolve without going to any other software.
ဒီဟာဆိုပေါ့နော်ကို Okay. ဒီ fusion မှာလောက်ထားတယ်ပေါ့နော်ဒီလောက်ထားတဲ့ GVFX ပေါ့နော် motion graphic ပေါ့နော်ဒါလောက်ထားဆိုရင်ပြင်မဲ့လေဒီ fusion မှာပဲလောက်ထားဆိုပေမဲ့လည်းဒီ edit ပိုင်းမှာသွားပြီးပေါ်နေမှာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့ကိုကဒီ file ကိုတွင်းလိုက်ထောက်လိုက်လောက်ဆရာမလို့တော့ပဲနဲ့တခြား software မှာတော့လောက်ဆရာမလို့ပဲနဲ့ဒီ the visual result မှာအကုန်လုပ်လို့ရမှာဖြစ်ပါတယ် Now for compositing, I prepared a clip which is, let's see this. Okay, this one. So this is a shot which I rendered in Blender, and it's a green screen shot, and it has two parts. One is the background, which is kind of room. Just assume this is a table, and this is a phone. We will see how we can composite this. We can remove green screen and composite the background and the foreground here. ဒါအခုကျွန်တော်လောက်ပြမှာတော့ဒီ compositive ပေါ့နော်ဒီဟာကဖုန်းနဲ့ဒီနောက်ခံရဲ့ဒီဖုန်းရဲ့ဘင်းဒီစပွဲဆိုရတော့ကိုရှိပါတယ်တရားဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကြာခင်မှာဒီ blender နဲ့လောက်ထားတာဖြစ်ပါတယ်အခုဒီညမှာဘယ်လိုအစားထိုးမလဲဆိုတာလည်းလောက်ပြမှာဖြစ်ပါတယ် So for the background, I downloaded this clip. Now the perspective doesn't match, but we will still use it. And see how we can add these two. And for the foreground, what is playing on the phone, we will use our logo animation. ဒီဖုန်းနာဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီMPI ဆိုတဲ့ logo ပေါ့ဒီ video ထဲ clip ထဲမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so let's go to our edit page, and we already have this clip here. Now we have to understand this workflow. For motion graphics, what we did, we used one clip and we were trying to add elements and animate it inside that clip, and that was fine. But now we have 3 clips to composite. Okay. ဒီခုနဒီ fusion ဘိုင်းမှာဆိုရင်တော့ဒီclip တစ်ခုပဲရှိတဲ့အတွက်ကိုလိုချင်တဲ့ဒီ motion graphic လောက်တာအဆင်ပြေပေမဲ့ဒီနောက်ထပ်အခုလောက်မဲ့ဟာကclip 3ခုတောင်ပါမှာဖြစ်တဲ့အတွက်နည်းနည်းလေး short ချွေးမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so this is the clip that I want. Okay, I'll just mute the audio. So this is a clip I want, this animation I want on top, and there's another background. So usually what we'll do is this is my background, so I will keep my background at the bottom, and then I will this second and this one on top, so that when I key out the green screen, I can see these both two layers, right? အခုဒါဒီဖုန်းဟာဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီ foreground မှာထားမှာဖြစ်ပြီးတော့ဒီနောက်ထပ်နှစ်ခုကကြတော့ဒီဖုန်းရဲ့နောက်မှာထားမှာဖြစ်ပါတယ်အခုဒီလောက်ပြမှာတော့ဒီ green screen မှာဘယ်လို key out လုပ်မလဲဆိုတာပြမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, and the second thing that I want to do here is, if you see this clip is short and the animation is long, so I want to match the length of this. How can I do that? So I'll notice that my camera movement stops here, let's say here. Okay, now what I'll do is I will freeze frame the clip, that is freeze frame the clip from this frame, and before this frame I will let it play at 100% speed. How do we do that in Resolve? We go to retime controls. These are time controls in Resolve.ဒီဟာပါတော့ဒီ phone screen မှာဆိုရင်ဒီကောင်က
တူနေပြီးတော့နောက်ထပ်တခြား clip နှစ်ခုဆိုရင်တော့သူ့ထက်ပိုရှင်းနေဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့ကိုကfree frame လောက်မှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်နောက်တစ်ခုကဒီဟာပေါ့နော်တခြား frame right click နေပြီးတော့ Okay, so we notice that we don't have any handles in this clip. This is only this much, and we will come to a frame which is these. We will decide that we have to change the speed of this clip after this frame. For that, just click this little triangle, black triangle, and say add speed point. Okay. ဒီဟာပေါ့နော်ဒီနောက်ကိုဆွဲနောက်ထပ်ဆွဲလိုက်ပေမဲ့တခြားထပ်ထည့်လို့မရတော့ဘူးပေါ့နော်အခါကျရင်ဒီ right click နေပြီးတော့ဒီadd speed ဆိုတာနဲ့သူကထပ်ပြီးထပ်ဆက်လာမှာဖြစ်ပါတယ် So you just go to this right triangle. Now what has happened is it has created a marker and divided your clip into two parts. And now before and after this frame, you can change the speed of this clip. So after this, we wanted to freeze. We'll just go down and we'll say freeze frame. ခုနဒီspeed ထည့်လိုက်တာနဲ့သူကဒီနောက်ထပ်တပိုင်းပိုင်းတော့ပြပါတယ်အခါကျရင်တော့ကိုကနောက်ထပ်ထည့်လို့ချင်တယ်နောက်ထပ်ဒီကျန်တဲ့ click နှစ်ခုနဲ့ထပ်တူကြားချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီ right click နေပြီးတော့ free frame နေလိုက်တာနဲ့သူကအနောက်ထပ်ဆွဲချဲ့လို့ရပါတယ် Okay, so I just noticed that. Just undo. So the moment you have this speed point, if you drag your clip from here, it will slow down and fill up your space. Okay, this is one way you can do. But if this was moving and you wanted to freeze frame, for freeze frame you don't have to add a freeze frame point. You just decide your frame and then you say no need to add speed point. You just say freeze frame. It automatically adds that section, and then you can drag it till you want and you can trim it. So this happens with the speed time controls. And because you have freeze framed, you can extend it to any length. So for now, we will just match to the length we have. Okay. ပြီးတော့ဒီဟာကိုထည့်လိုက်တာနဲ့ပေါ့နော်ကိုကဒီကိုအခုဆိုတော့ဒါကြိုက်တော့ဖြစ်ပါတယ် Okay. Now, if we switch to Fusion page, you will notice that we have only one input. Okay, that's from frame. အခုဒါဒီ Fusion page ကိုပြန်သွားမယ်ဆိုရင်တော့ဒါတခုပဲinput တခုပဲရှိမှာရှိတာတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, and if you switch on these clips, the other clips are different. They're showing a different set of nodes, and we do not want to do that, right? So what we do here is, now you have to understand this because, as I said earlier, the other pages like Fairlight, Edit, and Cut are layer-based, and Fusion is a node-based system. And whatever clips you have, it consider every clip as a Fusion project. Okay. Now, when you understand that every clip is a Fusion project for Fusion page, if you want to add 3 clips into one
Fusion effect. The way to do it is select all three, right click, go and create new Fusion clip. ကျွန်တော်တို့ပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲเนาะဒီmedia တော့ capital edit တော့ refill line တော့ကဒီ layer page ဖြစ်ပြီးတော့ဒီ fusion ဟာဆိုရင်တော့note ကိုအခြေခံရဖြစ်ပါတယ်အကယ်၍ကိုကဒီ clip 3ခုရှိတဲ့အချိန်မှာဒီကောင်တခါfusion ကိုပြောင်းချင်တဲ့အခါမှာဒီ clip 3ခုကို select လုပ်ပြီးတော့ဒီ right click နေပြီးတော့ create fusion page ဆိုတာနဲ့သူကဒီ fusion ဖြစ်သွားမှာဖြစ် fusion လောက်ဖြစ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so the moment you do that, you will get these 3 stars as a symbol for Fusion Clip. And also in your media pool, a clip will be added called Fusion Clip 1. If you want, you can rename it. You can say phone com. And the name will be displayed here. Okay, ကိုကလောက်ပြီးတာနဲ့သူကပြီးကိုလိုချင်တဲ့နာမည်ပြောင်းလို့ရပါတယ်။ကိုကဒီ phone ဆိုရင်တော့ phone ဆိုပြီးနာမည်ပြောင်းလို့ရပါတယ် Okay. Now, if you want, you can open this clip in a timeline and then you'll understand that it's actually a nested timeline. So what Resolve has done is created another timeline and called it a Fusion clip. So if you want to change something here, change the duration, everything can happen here. But when you are switching to Fusion, you have to go back to the timeline where the Fusion clip was. Okay, ကိုက timeline မှာလုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီကိုလောက်ပြီးတာဟာပေါ်လာဖြစ်ပြီးတော့အကယ်၍ကိုကဒီ fusion ဘိုင်းမှာလုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ကိုကဘယ်နားမှာလုပ်ခဲ့လဲဆိုတာမမီဖို့ရေးကြည့်ပါတယ် Okay, so if you are already an editor, you will understand that there can be a lot of possibilities because this is actually a nested timeline. So you can still go inside a Fusion clip and edit a lot of things, let's say color or some animations here, inside of this also. But right now we will just focus on how to comp inside of a Fusion clip. ကိုက editor ဆိုရင်တော့ဒီအပိုင်းမှာအများကြီးလုပ်လို့ရပြီမယ်ပေါ့နော်အခုလောဆယ်ကျွန်တော်ကဒီcomposition ဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတာတော့မှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so just make sure you are in the timeline in which the Fusion clip is there. We renamed it as phone com. Select this, and the moment we switch to Fusion page, now you will notice that instead of one input, we have 3 inputs, and they are already merged into a single output. ကျွန်တော်တို့ဒီ fusion page ကိုတွားလိုက်တာနဲ့တခါတည်းဒီclip တော့ခုလုံးပါလာမှာဖြစ်ပြီးတော့ပြင်ဂျာကနေဆက်ပြီးတဲ့ဟာလည်းတခါတည်းပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်ဒီကုံလုံးကဒီ output နဲ့ချိတ်ဆက်ထားမှာလည်းဖြစ်ပါတယ် Okay, now we can just because this is media in 1, media in 2 and 3, I will select this and click 1 and I will notice that this is room BG. I can right click and rename this. I will want to rename because so that it doesn't get confusing. So I will say room and BG for background. I can also select and press F2 to rename it, but I don't know which clip is there. So click, press 1. This is the animation. So now press F2 and call it animation. And then click on third, press 1, it will show here. And then F2 to rename it and say phone. Just say phone, it's okay. So I have renamed my 3 inputs. ဒီ input တော့ခုလောက်ပါတော့ပထမဆုံးပေါ်လာတဲ့အချိန်မှာ media 1 media 2 media 3ဆိုပြီးပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့
ဒီကိုကအမှန်မှားနိုင်ပါတယ်ခါကျရင်တော့ဘယ်ဟာကပါတယ်ဆိုတာကိုကနာမည်ပြပြောင်းရင်တော့ပို့ပြီးအဆင်ပြေမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now I will just play and nothing has happened because we have to add all the effects. We have to remove this key. We have to track and add the animation and the background in right place. We have to do all that, and we'll see how that can happen in Fusion. ဒါကိုဆိုရင်တော့ဘာမှပြောင်းလဲသေးမှာမဟုတ်ပါဘူးဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဘာမှမထည့်ရသေးလို့ဖြစ်ပါတယ်အခုကျွန်တော်တို့ဒါဒီ green screen မှာဘယ်လိုထည့်မလဲဘယ်လို animation ထည့်မလဲဆိုတော့ပြီးဒီထည့်ပြီးတဲ့အခါဘယ်လိုပေါ်လာလဲဆိုတာလောက်ကြမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so let's be at frame 30, and I will remove these two merge nodes because these were automatically added, and this is not how I want to build my comp. So I'll just delete these two merge nodes, and I will disconnect this, and I'll connect my phone directly to media out. Okay. ခုနဒီ match နှစ်ခုကိုဖြတ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ခုနတစ်ခုကဒီ automatic သူက join ပေးထားဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့ချင်တဲ့ပုံစံမဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒါကိုဖြတ်လိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဒီဖုန်းနဲ့ဒီ media output ကိုတခါတည်းဆက်ထားမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now I can add this animation on top of this without removing the green screen, and that is simple. Just select this node, shift space, and say type merge, and so this is on top. Now we have merged this, but we cannot see the background layer because this is covering all of my frame. အခုဒါဒီ green screen မှာဘယ်လို animation ဘယ်လိုထည့်မလဲဆိုတော့ဒီဖုန်းနားမှာဒီ animation ကိုအပေါ်မှာထားမှာဖြစ်ပါတယ်အခုထားတဲ့အခါမှာသူကဒီအပေါ်မှာထပ်နေတဲ့အတွက်တွေ့ရသေးမှာမဟုတ်ပါဘူး Okay, now I want to like scale this and adjust the position. So for that, I want to I will have to add another node called transform node. So if we go to transform category, we have a number of nodes, and there is this transform node. So when animation is selected, like this node is selected, node, I will just click transform, and after selecting transform, I open inspector, and then I can access a lot of controls. ကိုကဒီ animation ထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာသူကuser အကြီးနေတဲ့အတွက်မြင်ရမှာမဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့ကိုကဒါကိုအပြောင်းရွှေ့လုပ်ခြင်းsite အသေးကြီးလို့ဒီ transfer ဆိုတဲ့နေရာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့ကိုလိုချင်တဲ့အပိုင်းကိုဒီ inspector မှာတွားပြီးတော့site ကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံအတိုင်းပြောင်းလို့ရပါတယ် Okay, now if this was a still frame, I could have like adjusted the size and maybe the angle, and can still composite it. But the problem is this is moving, so we will have to track it first. Okay. ကိုကဒါဒီ site ရဲ့စာကိုလိုချင်တဲ့ဟာကိုပြောင်းလိုက်ပြီမဲ့ကိုကဒါကိုplay လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီဟာကအကြီးသေးဖြစ်နေမှာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့ကိုက track ပြန်လိုက်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now one good thing about the node based system is I don't have to go back and change everything. I can just detach this node. I have to press shift and then click and drag, and I've removed it, and I've removed the merge also. So whatever changes I made to this node will be there, and anytime if I want, I can connect it and use it. So we don't have to go back and change everything
and change back again if we have to make any changes. ကိုကဒီဟာတွေအကုန်လုံးလုပ်ပြီးတော့လို့အရှိမကြိုင်ခဲ့တဲ့ဟာကိုပြန်ပြီးပြင်ချင်တဲ့အခါမှာလည်းဒီဟာအကုန်လုံးအစဆုံးတွားဖို့မလိုပါဘူးကိုလိုချင်တဲ့ဖုန်းဆိုရင်ဖုန်းအပိုင်းကိုတွားပြီးတော့ဒီကို match လုပ်ထားတဲ့ဟာကို shift ကိုဖိလိုက်ပြီးတော့ဆွဲထပ်လိုက်တာနဲ့အပြင်မှာခဏထားလို့ရပါတယ်အကေကိုက transfer မှာလုပ်ပြီးထားပြီဆိုရင်လည်းဒီ transfer ကို shift နဲ့နှုတ်ပြီးတော့အပြင်မှာခဏထားတာနဲ့တခြားကိုကဖုန်းမှာပြင်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဖုန်းမှာတွားပြီးပြင်ရုံပါပဲ Okay, so because we want to track this first, we'll just go to the tracking section, and we have 3 kinds of tracker: camera tracker, and the last one is the point tracker, and we have a planner tracker. Okay, ကိုကဒီ tracking ကိုတောင်းမယ်ဆိုရင်တော့ tracking 3မျိုးရှိပါတယ်camera tracker နဲ့ဒီ planner tracker ပြီးရင်ဒီ tracker ဆိုတာ3ခုရှိပါတယ် Okay, so here, because we don't have any points to track, we will just add a planner tracker here. And you will notice that we selected the input node and added a tracker node, so it will go in front. So how this will calculate is, this is the input node, then your tracking data and the output. So in a node-based system, it works as a flowchart. Whatever effects you add or the layers you merge goes like it keeps on adding. In separate nodes. ကိုကဒီဟာကို point tracker မရှိတဲ့အတွက်ဒီကိုကဒီ planner tracker ရွေးမှာဖြစ်ပါတယ်အကေကိုကတခုplanner tracker ရွေးလိုက်ရင်တခါလဲဒီနောက်မှာတခါလဲချိတ်ဆက်သွားပြီးဖြစ်သွားပြီးချိတ်ဆက်မှာဖြစ်ပါတယ်အကေကိုကဒီတစ်ခုထည့်လိုက်ပြီဆိုတာနဲ့အဲ့နောက်ကတခါလဲတန်ပြီးတော့ဒီ media နဲ့သွားပြီးချိတ်ဆက်မှာဖြစ်ပါတယ် Okay. Now, without going deep into the theory of tracking and all, I will just look at the controls. So we want to track first, and we will select hybrid point area because we don't have any points to track. And the motion type is perspective, that is fine. And what we'll have to do first is to define which area to track. So when this planner tracker is selected and you go to the input node, or if you want, you can see this in the viewer. So we have activated planner tracker in the viewer 1, and we will just define a rectangle around this phone because we want to track this phone. Okay. ကိုကဒီဟာပေါ့နော်ဘယ်နာမှာသူကကိုလိုချင်point မရှိတဲ့အခါမှာကိုကဘယ်နာမှာ track လုပ်မလဲဆိုတာဒီဘက်မှာတွားပြီးတော့ရွေးရပါမယ်ကိုကဘယ်မျိုးစားလုံးမှာလဲဆိုတာဒီ tracker နားမှာတွားပြီးတော့ဒီ hyper point ဆိုတဲ့နေရာမှာရွေးပြရပါမယ်ခါကြရင်တော့ဒီကိုလိုချင်တဲ့ဖုန်းပတ်ပတ်လည်ဆိုရင်ဖုန်းပတ်ပတ်လည်မှာpoint ထောက်select လုပ်ပေးလိုက်ရုံပါပဲပြီးတော့ဒီရွေးပေးလိုက်ရုံပါပဲ Okay, and then there are a number of options. The last one is track to end. The middle is to stop your track, and then track 1 frame forward. But we want to track till end. Now, what you have to keep in mind is you have to start from frame 0 because your reference time is 0 frames. And I'll just click track to end. ပြီးတော့ကိုက track ပေးတဲ့အခါမှာဒီ0မှာနေအောင်ဒီပါတယ်ဘာလို့ဆိုတော့သူက0ကနေစတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဖြစ်ပါတယ်ပြီးကိုကဒီtrack နေတဲ့အခါမှာ track to end ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီကိုရွေးမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so we were lucky that Resolve tracked it almost correctly, and all these dots are our tracking data. And if we see this node, you'll notice that it has created all the keyframes. That's all automatic. So now we have the tracking data with us, right?
比較啲就係全部所以နော်ဒါ剛剛我ပြောမယ်ဒီ track ကဒီလုံးဝချုံးမဆန်တဲ့ဒီပေါ်လာပြီပေါ့နော်ပြီးဒီ keyframe မှာလည်းသူ့အတူညှိပေးပြီးသားဖြစ်ပါတယ် Okay. Now we have this animation node, the logo animation, and we want to merge this with this area on the screen. For that, we'll have to match the perspective. So if you notice the inputs of the clip, one of the inputs is corner pin. So what we'll do is, instead of a merge node, because we already have an input node where we can add this animation, we will just right click, drag, and we will say corner pin. ပြီးတော့ကိုကဒီ animation ကိုပေါ့နော် animation ကိုဒီ phone ရဲ့ screen နားမှာထည့်မှာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့ကိုကဒီ animation ကို select လုပ်ပြီးတော့ဒီoutput နားမှာဒီplanner tracker မှာတထောက်ပြီးတော့ဒီ corner point ဆိုပြီးမှနှိပ်ရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, but nothing has happened because the operation mode on this planner tracker is still track. So we will select corner pin here, and you'll notice that we got a rectangle. လောက်တဲ့အချိန်မှာဘာမှပြောင်းလဲသေးမှာမဟုတ်ပါဘူးအခါကျရင်တော့ဒီ operation mode မှာ corner pin ဆိုတဲ့ဟာပြောင်းပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် And then you can just go and match to thing. So control and scroll wheel, and I will precisely adjust that. Control and scroll out, pointer mouse here, and then I will keep this little bigger than the green screen. Okay. ပြီးတော့ကိုကဒီ corner pin ကိုရွေးလိုက်တာနဲ့ကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံတိုင်းသူကလောက်ရရပါတယ်အခါကျရင်တော့ကိုကဒီ green screen ထက်နည်းနည်းပိုပြီးချအောင်ထားမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so if I go above and I say fit, and let's play this. Good up, play ကြည့်အောင် Okay, so now my clip is tracked almost correctly, and it is playing on top of my phone, right? အခုဒါကျွန်တော် track ပေးလိုက်အခါမှာဆိုရင်တော့ဒါ6မိနစ်နဲ့track ဖြစ်နေတော့တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay. Now there is one thing that initially, if you go and see the clip, we created a green screen, but we were able to place it on top and track it correctly. So if you like this result, it is fine. But what I will want to do is I will want to retain this shape. Okay. ဒီကျွန်တော်ဘောနော်ဒါလုံးဝကိုဒီ track နဲ့ဒီ animation ကိုအတိအကျထည့်ပြီးတော့ဘောနော်ဒါပေမဲ့ကိုကဒါကိုလိမ့်တောင်ပုံစံမဟုတ်ဘဲနဲ့နည်းနည်းတော့ကွယ်လေးလိုချင်တာဖြစ်ပါတယ် So the difference is because I have superimposed my rectangle layer on the phone. What I want to do is I want to keep this layer on top of this and key out this so that it retains its shape. ကိုကဒါကိုဒီဟာထက်လိုက်အချိန်မှာဒါဒီသူ့ရဲ့ဒီလိမ့်တောင်ပုံစံမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီပုံစံတိုင်းတက်နေတာဖြစ်ပါတယ် Okay, now we know that whenever we have to add something on top of another, we need a merge node. Okay, we won't disturb this thing. We will just shift
space, and we have merge here, and we will add merge node here, and we want to add the same thing on top of this. Okay, so naturally what you will want to do is Control C, Control V, and then add this as foreground and this as background. Okay. ကိုကဒါနောက်ထပ်တစ်ခုလုပ်ချင်တဲ့အခါမှာဒီကောင်ကိုshape spacebar နေတာနဲ့ဒီကိုလိုချင်တဲ့ mesh လုပ်ချင်ဆိုရင် mesh ကိုရှာလိုက်ရမှာပဲပြီးရင်ကိုကဒီ green screen ရအပေါ်မှာထည့်ချင်တဲ့အခါမှာဒီကြားခံဖြစ်တဲ့ merge node ဆိုတဲ့ဟာလိုအပ်ပါတယ်အခါကျရင်ဒီနောက်ထပ် font တစ်ခုကိုcopy paste ခေါ်ပြီးတော့ဒီနှစ်ခုကိုချိတ်ဆက်ပေးလိုက်ရမှာပဲ Okay, and then we have to remove this green screen. So any effect that we want to add will be added in front of that node. In this case, we go forward, so it will be between the copy of this, so between this and between merge. So we'll just select this one, and we'll go to matte. In matte, we have delta here. Okay, we just click that. So we'll get a node which will key out this green color for us. နောက်တစ်ခုကတော့ဒီgreen screen ကိုဖြောက် key out လုပ်တဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့တော့ဆိုရင်ဒီmatic မှာပါတဲ့နားသွားပြီးတော့ဒီ data key ဆိုတာဟာနေလိုက်တာနဲ့သူကအဲ့ note ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် So I will select one. This is displayed this viewer, and if I go to inspector, the first option in the first tab is background color. So I'll have to select the color with this color picker. ကိုကဒီပဲအရာကိုဖယ်ထုတ်မလဲဆိုတာပေါ့နော်ဒီကိုအရာကိုရွေးရမှာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့ဒီ green screen ကိုထားလိုက်တာနဲ့သူကဒီခါလေးပြောက်ပြီးသားဖြစ်တွေ့ရပါလိမ့်မယ် Okay, so you have to click and drag, keep your mouse clicked, and leave it on the color you want to key out. So I will leave my mouse button here, and it will key out this color. So you'll notice the difference. This was my input node, and this is my output. So if I key out green, it becomes transparent. And because I have added this animation here, this is visible and it retains its shape. Okay. ကိုကဒါပေါ့နော်ဒီဟာကိုkey out လောက်လိုက်တာနဲ့ဒီgreen screen ကပျောက်သွားမှာဖြစ်ပြီးတော့ဒီနောက်ထပ်ဒီ output မှာဆိုရင်တော့ဒီသူ့ရဲ့ဒီအကွေးတောင်းအတိုင်းသူကကျန်နေခဲ့မှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so just go fit. If I go to first frame, you will notice that there are some patches because initially there were two shades of green, and it keyed out only a single shade. Even here, the key is not very clean. So the first part is you have to select the color. The second part is you have to refine this key. ဒီနောက်မှာကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ဒါမတူညီတဲ့အရာနှစ်ခုတွေ့ရမှာပါတယ်တစ်ခုကကျတော့အရန်လင်းနေပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကျတော့နည်းနည်းပို့ပြီးမောင်းနေတာတွေ့ရပါမယ်ခါကျရင်တော့ကိုကဒီကောင်ကိုပြန်ပြီးမှတန်းတူဖြစ်တော့လုပ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so to do that you have to see the alpha channel. If you go up here, there are options to show different color channels. The last one is the alpha channel. If you switch on this alpha channel, switch from color to alpha channel, you will see that your image is now black and white. The black part shows that it is transparent. The white part shows that it is opaque. The gray parts are like not completely transparent, and we have to fix these parts now. ဒီကကြည့်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်အပေါ်မှာပြထားတဲ့
someone 3ခုပုံစံပေါ့နော်အနားမှာရွေးလိုက်မယ်ဆိုရင်တော့သူကဘယ် channel မှာဘယ်လိုကြည့်မလဲဆိုတော့ပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်အကယ် alpha နေလိုက်မယ်ဆိုရင်တော့သူကဒီဘက်မှာကြာအမေအောင်ပေါ်လာဖြစ်ပြီးတော့အနောက်နှစ်ပိုင်းမှာဆိုရင်တော့ဒီမိခွဲအောင်ပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီအဖြူပန်တဲ့ stand နဲ့ပေါ်လာဖြစ်ပါတယ် So in the inspector panel, I will go to tab number 3, that is matte, and I'll just have to adjust the threshold. So the left part, adjust my black values. I'll just slide up to the point where everything is black. Everything light gray is black. Okay. So this is fine, 0.33. And if I zoom in, I don't know if you can see, there are some patches on the white also. For that, I will drag the upper value down. So if you can see here, very minute, I can refine that too. အဲ့လိုလုပ်တဲ့အချိန်မှာကိုကဒီ expander ကိုသွားပြီးတော့ဒီတတိယမြောက်ဘာမှသွားပြီးတော့ဒီ dressing ဆိုတဲ့နေရာမှာအယောင်တပြေးညီဖြစ်သွားအောင်လုပ်ပြရမှာပါတယ် okay 0.33ဆိုရင်တော့ဒါအယောင်တပြေးညီဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်ပြီးအခုနအဖြူအောင်နေရာမှာလဲကွက်နေတဲ့အချိန်မှာဒီဘယ်ဖြစ်တော့မှာနေဆွဲပြီးလောက်လိုက်တာလည်းသူကညီတော့မှာဖြစ်ပါတယ် So if you will switch back to color, you'll notice that now our key is clean enough. Okay. And ကိုကဒီခုန alpha တွေ channel တွေရွေးတဲ့အချိန်မှာဒီ color ပန်းပြန်ရွေးချယ်လိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ဒါအရောင်တွေညီပြီးသားဖြစ်တာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ် now there's one important thing in a node-based system and in Fusion. Now to add the same layer on top of another, I copied it and then keyed it out. That was just to explain to you the flow of the nodes, right? ဒီကောင်ကြတော့ဘယ်လိုဟာကိုပင်နောက်ဘယ်လိုဖယ်ထုတ်ပလဲဆိုတာဖြစ်ပြီးတော့ပြီးတော့ဒီကောင်ညာဆိုရင်တော့ဒီ note ရဲ့ဒီတွေ့ရ workflow ပါเนาะဒီလိုရဲ့လောက်ဆောင်ချက်တွေကိုပြပြတာဖြစ်ပါတယ် But we actually don't need to copy because we can take two outputs from the same input. Okay. ကိုကဒါနောက်ထပ်နှစ်ခုလုပ်ချင်တဲ့အခါမှာသူကောင်ကို copy paste လုပ်စရာမလိုပါဘူးသူကနောက်ထပ် output လုပ်ချင်တဲ့အခါမှာဒီ input ကနေပဲတခါတည်းချိတ်ဆက်လိုက်လို့ရပါတယ် So I'll select this, press shift and detach this, and what I'll do is right click and drag and add this in the foreground. And when I move it, so the same clip, the same node is going in foreground from this stream, and it is going in background from this stream. So when it is going in background, it is being tracked, and we have added the animation. In the foreground, we want to add the chroma key. So for that, we don't have to do it again. Just take this, press shift, and while the shift is pressed, I'll just attach. So everything will be the same, because when I detach a node, it retains all its controls, whatever I changed, and it is there. So instead of making a copy of the same node, you can work with the same node if you want to add it in the background and in the foreground also. I will delete this. ကိုကဒီဟာပေါ့နော်ဒီ input နဲ့ဒီအကလုံးချိတ်ဆက်ခြင်းတဲ့အခါမှာဒီ data ဆိုတဲ့ဟာကို copy ကူးစရာမလိုပါဘူးဒီ input ကနေဒီ match မှာဒီ foreground ကိုထားပေးလိုက်တာနဲ့ပြီးရင်နောက်တဲ့ဒီ phone နဲ့ဒီ match နှစ်ခုကြာမှာဒီ data key ကိုထားပေးလိုက်တာနဲ့တူကတခါတည်းသူ့လိုလည်းချိတ်ဆက်ပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now what I want to do is remove this green screen and add the room that we have at the back. နောက်တစ်ဆင့်ကတော့ဒီအနောက်ခံ background အစိမ်းအောင်ဖြောင်းဖယ်ထုတ်ပြီးတော့ဒီအခန်းထဲမှာဖြစ်ပါတယ် So after merge,
2, we will add another merge. Okay, and we will merge ဒီ the အချိန်မှာတော့နောက်ထပ်တစ်ခု merge တစ်ခုထည့်ထည့်မှာဖြစ်ပါတယ် and this thing will go in foreground and this is a background, so this will go in background, but we cannot see it yet because we haven't keyed this, right? So what we'll have to do is add another delta keyer here and key out this. So because we already refined it, I will just copy, click, empty space, paste, and I will try to add this here. And this is a clean key because I already did the refinement here and I just copied it afterwards. So now I can view this room behind the table. ဒီအခန်းပေါ့နော်နောက်မှာထဲနောက်မှာထဲမှာဖြစ်ပြီးတော့ပြီးရင်ဒီအခုနဒီ data ပေါ့နော်အစိမ်းအောင်နေရာမှာဒီကောင်ဖုန်းမှာပြန်ထားတဲ့အတိုင်းပဲထဲမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီကောင်ကို copy paste လုပ်ပြီးတော့ဒီ match 2နဲ့ match 3ကြားမှာထည့်လိုက်ရုံပါပဲအခါကျရင်တော့ဒီအနောက်ကအခန်းကအနောက်မှာဒီ phone screen နဲ့အနောက်မှာပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay. Now, the moment we merge it, we notice that the room is very small in compared to the table and the phone. So the next thing we want to do is to scale it up and adjust the position. So for that, we will add a transform node, and that we have to add just after the room. So it will affect only the room, and then after transformation, it will get merged into our stream of inputs. ဒါခုဒီဟာအခန်းရလာတဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်ဒါဒီစပွဲနဲ့မကစပွဲကကြီးနေပြီးတော့အခန်းအသေးနေအောင်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ခါကျရင်တော့ဒီ transfer ထည့်ပေးအောင်ဖြစ်ပါတယ် transfer နောက်ထည့်ပေးတဲ့အခါမှာဒီအခန်းကိုပဲကြိုတက်ရောက်အောင်ထားရမှာဖြစ်ပါတယ် So I just click shift space and I will say transform add. We have, so when we select this transform node, go to inspector and we can increase the size of it and just ဒီ transfer ပေါ်လာတဲ့အခါမှာtransfer နောက်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာဒီ inspector မှာပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့ကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံအတိုင်းဒီအောက်ကိုပြောင်းပေးအောင်ပါပဲ Okay, now the perspective of the room and the table were different, so it will not match, but we're just learning how we can composite two layers, so it's okay. I will keep it here. This looks fine. And I will not. Yes. So I'll just keep this -2. So -3 is yeah, this looks okay to me, so I will go with this. Okay. ဒီ -4.5 ထားလိုက်ပါတယ်အခါကျရင်တော့နည်းနည်းကြည့်ရတာအဆင်ပြေပါတယ် Okay, now the next thing that I want to do is I want to blur the background because this background is far away, supposed to be far away from the table. So what I will do is shift space and I will say blur. I'll just add Gaussian blur, add, oh, so this was not selected, so it didn't. So shift and drag, or you can just do this. Okay, so I've added a blur. I can adjust the value of that blur here. I want to keep it 0.35
And yeah, that's fine. So I've blurred it so it looks like it is far. နောက်တစ်ခုကတော့ဒီအခန်းနဲ့စပွဲရနည်းနည်းကွာဝေးကွာနေမှာဖြစ်တဲ့အတွက်သူကအနောက်ကအခန်းကနည်းနည်းဝါရမှာဖြစ်ပါတယ်ခါကြရင်တော့space shift space bar နေပြီးတော့ဒီ blur နှိပ်လိုက်တာနဲ့ပြီးရင်ဒီ question blur ကိုထည့်ပါမယ်အခါကြရင်တော့ကိုလိုချင်တဲ့အနေထားအတိုင်းလိုချင်တဲ့အနေထားအတိုင်းကိုက blur ပေးအောင်ပါပဲ Okay. So any number of effects that you want to add or whatever you want to do, you just select the right node and you can add those effects in after those nodes. So what you have to make sure is the stream of inputs that you are building, that is correct, like what you are merging after what. And if that is fine, it seems very simple. Okay. ဒီ fusion မှာဆိုရင်ပေါ့နော်ကိုလုံးမဲ့ဘယ်နှုတ်ကဘယ်နားမှာဆက်လောက်ရမှာဆိုတာအရေးကြီးပါတယ်ကိုကဒါမှတော့ဆိုရင်တော့မရပါဘူးကိုကဘယ်အပိုင်းမှာလုံးမလဲဆိုတာဘယ်အပိုင်းမှာဘယ်နားထားမလဲဆိုတာကိုဘယ်အပိုင်းကိုရွေးထားဘယ်နှုတ်ကိုရွေးထားလဲဆိုတာပိုအရေးကြီးပါတယ် Okay. Now if I play this, you will notice that only my table is moving. My background should also move, right? ဒီကောင်ကို play လုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာဒီစပွဲပဲရွေ့နေတာတွေ့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကဒီနောက်ခံကိုရွေ့ချင်ပါတယ် Okay, so for that technically you'll have to track the camera or the table, but if you will notice, it's a linear movement of the camera, and the way the mobile is moving, the background is also supposed to move the same way, right? ဒီရွေးတဲ့အခါမှာဒီဘောနော်အနောက်ကအခန်းလဲသူကရွေးရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so we already have this tracking data, right? Now we have to figure out how to apply this tracking data from this phone input clip to this background. So what we'll have to do is click planner tracker and you go to track. And now this will be disturbed, but don't worry. And at the bottom, you have this create planner transform. So you have to click create planner transform and you will get a node called planner transform. Now click planner tracker, change the mode back to corner pin, so this is intact, and take this planner transform, which is actually your tracking data, and merge it to or apply it to the room, right? And now the room is also moving in the same way. ကိုကအခုဒီလောက်ထားတာပေါ့နော်ဖုန်းပဲဖုန်းနဲ့စပွဲပဲရွေးမှာဖြစ်ပြီးတော့အခန်းနဲ့ရွေးချင်တဲ့အခါမှာဒီကောင်ကိုနောက်ထပ်ဒီ planner transform ထည့်ရပါတဲ့အခါကျရင်တော့ဒီနေပြီးတော့ဒီ operation mode မှာ track လုပ်နေလိုက်တာနဲ့အမှ create planner transform နေလိုက်တာနဲ့ transfer တစ်ခုကြားလာမှာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့ဒီအကောင်ကို track နားမှာပြန်ပြောင်းပါမယ် corner pane ဆိုပြီးပြန်ပြောင်းပြီးတော့ကိုဘယ်နာထားချင်လဲဆိုတဲ့နေရာမှာထားလိုက်ရုံနဲ့ကိုလိုချင်တဲ့ဒီဟာပေါ့နော်ဖုန်းရောဒီအနောက်ကအခန်းရောလိုက်ရွေးမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so if you see the clip, we wanted to add a background, which we did. We wanted to add the animation on the screen, which we did. So I think, yeah, that is all. And if we will go to the edit page and we will play this clip, it will take time to render.
Once it is rendered, it'll be smooth. So you'll notice that we don't have to export any clips out of Resolve to do any compositing or any motion graphics or any VFX effects. We can do everything inside of Resolve. So this is ready. We didn't even have to uh, like insert it again in our timeline because we prepared the Fusion clip before. ကိုကဆိုရင်ပေါ့နော်ဒါအနောက်မှာ background ပြောင်းတာရောပြီးရင်ဒီဖုန်းမှာanimation ထည့်တာရောအကုန်လုံးလုပ်ပြီးသားဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကိုကဒါ fusion မှာလောက်တာဟုတ်ပေမဲ့ဒီ edit ပိုင်းမှာပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာလည်းသူက fusion ဘက်မှာလုပ်ပြီးတဲ့အတိုင်းမြင်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ကိုကဒီ composition ဘယ်လိုချမလဲဆိုတော့တခြား software မှာသွားဆင်မလို့တော့ပဲねဒီ DaVinci Resolve မှာပဲအကုန်လုံးလုပ်လို့ရတယ်ဆိုတာတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ် And this is what your nodes look like. Just delete, these are not connected. So it's not very difficult. We took our clip, this was our clip, okay. We tracked it and corner pinned this clip to this, and then we keyed out and added the same clip as foreground. So we got this nice shape. And then this key was left like the background. So we keyed it again. And then we added this background after transforming it and then adding blur to it and then tracking it and then merging it with this one. So I'm just selecting every node and pressing 1 so that you can see in the viewer. So at this side, we went to track it and added the animation and merged it after keying out, it merged and then key out again and added this after transforming, blur, then tracking, adding the tracking data and then merging everything at all. And this is our media output. If we switch to edit, everything is in place. So the workflow becomes very smooth. And now you will notice that this will act as independent clip, okay? So if you want, you can add some transitions also, okay? You'll have to create handles for that. So if I trim this down and trim this down, then so you'll have to have handles for. So you can see that you can work on the clip, the Fusion clip further, whatever effects you have. So this is very easy and smooth, right? The workflow. ဒါဆိုရင်တော့ဒါ fusion မှာလောက်တဲ့ဒီဟာပေါ့နော် note နဲ့ပတ်သက်ပြီးဘလို့သူရဲ့ workflow ကဘလို့ရှိလဲဆိုတာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီကောင်ဆိုရင်တော့ဒီ DaVinci Resolve မှာအကုန်လုံးလုပ်ရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ချောချောမောမောနဲ့ဒီလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့လုပ်နိုင်တာမြင်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ကိုကဒီ video transition ထည့်ချင်တယ်ဆိုရင်လည်းကိုကဆွဲထည့်ရုံပါပဲ And these were just the basics. Fusion is a very powerful VFX software. It has its own particle system, the 3D environment also, all the tracking and compositing tools that any software is. ပေါ့နော်တခြားလည်းမတူဘဲနဲ့အရင်အသုံးဝင်နေတာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်သူမှတခြားနောက်ဆောင်ချက်တွေအများကြီးလုပ်လို့ရပါသေးတယ် Okay, so this was all about Resolve, the basics of Resolve that we covered in last 4 sessions. In next session, we will see a little bit of motion graphics in Blender. So that's 3D, that's a different software. And in all these sessions, when we are talking about editing and coloring, we are doing it in 2 softwares. One is Resolve
and the other one is Blender, and both of these are free. ဒါဒီနေ့ပြတော့ဆိုရင်တော့ဒါ W ဆောင်းမှာလောက်လို့ရတဲ့ဟာပြီးရင်ဒီ fusion နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်တော့တစ်ပိုင်းမှာဆိုရင်တော့ဒါ Blender ဆိုတဲ့ဟာနည်းနည်းပြပေးမှာဖြစ်ပြီးတော့ဒီဘိုင်းမှာဆိုရင်တော့ motion graphic နည်းနည်းပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီနှစ်ခုလုံးဟာဆိုရင်တော့ဒီ free ရတဲ့ software ဖြစ်ပါတယ် Okay, so that's all for today. I took a lot of time. Thank you so much. ဒါဒီနေ့ကတော့ဒီလောက်ပါပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ် See you on Friday. တော့ကြာနေ့မှာပြန်လည်တွေ့ကြမယ်